televidentenan, awe ta nos prome seccion di e Tip of the Week. E topico cu nos ta bay trata awe ta algo cu hopi hende gusta, chuculati. Abo ta gusta chuculati? Ta cuanto beneficio tin comiendo chuculati? Check it out! Chuculati ta un di e alimentonan cu ta namora henter e mundo, grandi y chikito. Desde cu hende a haya sa e existencia di chuculati, nos ta utilis'é como un ingrediente basico di multitud di platonan y sin lubida cu ta e ingrediente principal den cierto cumindanan. Tin hende ta bisa cu chuculati en realidad ta hopi bon pa salud, pero tambe tin hende ta bisa Ku chukulati ta algu malu pa salú. Kiko ta e realidat? Di bèrdat e ta bon òf nò? Na aña 2017, eksperto di epidemiologia Elizabeth Mostofsky a publiká ku chukulati preto ta hopi bon pa salú. Esun ku tin un kontenido haltu di kakou i abou di suku. E chukulati ku ta wòrdu yamá pure chocolade. Ademas, vários estudio a wòrdu hasí i komprobá Ku chukulati den su vershon mas puru ta yuda protehé e kuero di rayonan di solo i ta stimulá e funshon selebral inkluso pa yuda redusí e kolesteròl malu. Ta eksistí tambe e chukulatinan ku ta e vershon mas suku, esun ku segun estudio i mayoria di hende e chukulati ku ta trese felisidat i plaser ku ta e chukulati blanko, melkchokolade, i esunnan por ehèmpel pa smer den pan. Eseinan sí sigur ku no ta saludabel. Nan tin hopi suku aden, por asta bisa di mas, ku no ta bon pa e sistema di kurpa. Poko benefisio ku chukulati tin. Chukulati preto ta redusí hamber, ku e ta bon pa salud, no ta kita afor ku e tin basta kaloria. Ta rekomendá pa bebe i kome e chukulati aki mainta, ya tin henter e dia pa por kima e kalorianan èkstra. Kome chukulati ta yuda ku strès. Chukulati, mayoria di biaha ta baha e nivel di kòrtisòl, esei ta e hormon ku ta kousa strès. Chukulati pretu ta yuda hopi bon ku e kolesteròl, ta redusí e kolesteròl malu i ta balansá esun bon. Un chukulati ku tin un kontenido haltu di kakou tin mas hero ku un bonchi lentehas mes. E kantidat di magnesium ta yuda deportistanan tin un mihor resultado komo aktividat físiko. En realidat, chukulati ta e mihor amigo di peishi, pero solamente e chukulati pretu. Loke realmente ta produsí e peishi ta e kantidat di suku ku tin den e chukulati. Esei ta un poko di e benefisionan ku bo ta haya komiendo chukulati. Kòrda bon, nada di mas no ta bon! Danki pa mira, ami ta Maria Wouter i bèk Balayo den studio.